Hello, kei Lian Bawi hi. Hello, kei ka min Thang Bawi hi. Tulsa a om nu le pa a kuamah ciat a damkim tek dingin hong lamen ing. ZBCM of Tulsa pawlpi panin ah Zomi a kuamah ciat a ding le a diakdiakin ah Tulsa om Zomite a dingin ah thuhoih khat kong tangko nuam uh hi. Tua thuhoih in bang hiam cih leh February ni 1 ni panin ah ni 3 ni dong ZBCM pawlpi ah Pasian thusinna kinei ding a, tua Pasian thusinna ah eite hong makaih dingin ah Even Thang Lam Mung in ah Pasian thusinna tawh kisai hong makaih ding hi. Siapa i thubulphuh ahih leh na inn ah kong tam ding hi. Luka a lian 19 a neu 5. A hun ding pen ni nga ni le Sani ni pen zingsang nai 10 panin ah nitak nai 3 dong thusinna kinei ding a, a lim mahmah hong kivak ding hi. Nitak nai 7 le lang panin ah nai 9 le lang ciang dong khanlawhna ciaupi kinei ding hi. Nipi ni pen nitak nai 1 in hun kipan ding a, siapa mah in ah hun hong zangsuak ding hi. Online panin ah hong en nuamte a dingin ah ZBCM of Tulsa Facebook panin ah khen leng tua leh thugenna hun le vai khempeuh tua tengah live in kihih ding a, ki-en thei ding hi. Mipi khempeuh hong pai kim ciat dingin ah Topa min tawh kong muak uh hi. Kimu ciat ni.